Бер заман айы урманда тургай туралды, ти. Тукта әле, төлкө өрәк тотоп мактангайны, мин дә уга барып мактанайым әле, ти. Айыу тургайҙы тешләп, төлкө янына килде, ти. Ә төлкө уның мактанырға килеүен әллә ҡайҙан ук һиҙеп тора ине, ти. Айыу ағай, айыу ағай, ҡапҡаны нимә була? Тип һораны, ти. Айыу тештәрен ҡыҫып ҡына: Турғай, тине, ти. Айыу ағай, айыу ағай, ишетмәйем, бөгөн тағы шартлап йоҡланым, ҡолаҡтарым туңған, шәберәк әйтсе, тигән булды, ти. Турғай, турғай, тине айыу. Бер ҙә генә ишетмәйем шул, ауыҙыңа һыу алған кеүек һөйләйһең. Асығыраҡ әйтһәң, ни була, айыу ағай? Айыу был юлы ауыҙы ҙур итеп тултырып: Турғай! Тине, ти. Ауыҙындағы турғай пыйр итеп осто ла китте, ти. Ай, ә, ишеттем, ишеттем, турғай тиһең икән, тигән булды, ти, төлкө. Айыу: Ишетеүен ишеттең дә бит, тик турғайҙы осорттоң, тип асыуланды, ти. Ә төлкө: Маҡтана белмәйһең, айыу ағай, дөрөҫөн әйткәндә, һин алйот, һиңә турғай тип әйтмәҫкә кәрәк ине, ә ҡош тип әйтергә кәрәк ине. Шул ваҡытта ауыҙың да асылмаҫ, турғай ҙа осоп китмәҫ ине, тигән булды, ти, төлкө.